Hrơi anai, hrơi sa, tŏ tui amăng hrơi Khua 23. Ta hmư̆ sa črăn tơlơi klă ta hmư̆ brơi tui ơi Matthêô. Črăn 1, glông 1 truh pơ 16. Pơgao hĭ truh 18 truh pơ 23. Hră kơtuai kơnung djuai Yêsu Kristô Khua, ană Dawid, ană Abraham. Abraham ama Isaak. Isaak ama Yakôb. Yakôb ama tơm Yuđa, tơm adơi ñu. Yuđa ama Phareh hăng Zera mơ̆ng Mathara. Phareh ama Esrom. Esrom ama Aram. Aram ama Aminadab. Aminadab ama Nasaôn. Nasaôn ama Salmôn. Salmôn ama Yôbôt mơ̆ng Rahap. Yôbôt ama Yôbet mơ̆ng Rut. Yôbet ama Isai. Isai ama pơtao Dawid. Pơtao Dawid ama Salômôn mơ̆ng mô̆ Uria. Salômôn ama Rôbôam. Rôbôam ama Abia. Abia ama Asa. Asa ama Yôsaphat. Yôsaphat ama Yôram. Yôram ama Ôzia. Ôzia ama Yôtham. Yôtham ama Akha. Akha ama Êsêkia. Êsêkia ama Manasê. Manasê ama Amôn. Amôn ama Yôsia. Yôsia ama Yêkhônia tơm adơi ñu lơ̆m 14 pơ Ƀaƀilôn. Laih 12 blan Yêkhôn ama Salathiel. Salathiel ama Yôrôbabel. Yôrôbabel ama Abiu. Abiu ama Êliakim. Êliakim ama Azôr. Azôr ama Sadôk. Sadôk ama Akhim. Akhim ama Êliu. Êliu ama Êlêaza. Êlêaza ama Mathan. Mathan ama Yakôb. Yakôb ama Yôsep ung Maria, mơ̆ng ñu tơkeng mơ̆ng Yêsu arăng pơanăn Pô Kristô. Tơkeng kơ Yêsu Kristô Khua tui anai. Maria amĭ ñu djă laih hăng Yôsep hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm. Jing Maria bă ană mơ̆ng Jua Hơčih. Yôsep ung ñu mơnuih tơpă, ƀu kiăng ƀơm kơ ñu ôh ƀơi anăp arăng, anŭn ñu pơdŏp či pơtlôh soh. Laih pơmĭn pơsit tui anŭn, anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ ñu lơ̆m rơpơi laĭ: Ơ Yôsep ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih. Kơyua dah ană Maria bă jing mơ̆ng Jua Hơčih. Ñu amra tơkeng ană đah rơkơi. Ih amra pơanăn ñu ană anŭn Yêsu, yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Dŭm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Khua Adai yua pô pơhiăp Adai laĭ laih: Anai pô dra hơčih amra giăm hăng tơkeng ană đah rơkơi. Arăng amra pơanăn ñu Êmanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Yôsep mơdưh ngă tui Yang Hiam Khua Adai pơtă, ñu čơkă tŭ Maria amăng sang ñu. Hăng gơñu ƀu thâo krăn nao rai ôh. Truh pơ hrơi Maria tơkeng ană kơčua đah rơkơi, hăng Yôsep pơanăn ñu Yêsu. Anŭn yơh ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua Mathiơ ñu čih pơdah ruai glaĭ kơ Yêsu Khua amăng hrơi anai. Jing Maria mơnuih čih hăng Yôsep mơnuih tơpă hăng kiăng ngă nia Khua soh dua kơ ñu. Anŭn yơh, yua anŭn yơh Khua Yang Adai lăng dua kơ ñu mơnuih hiam mơnuih tơpă hăng ñu pơdŏ Maria hăng Yôsep. Jing Yôsep jing ung Maria, Maria jing mô̆ Yôsep. Samơ̆ ñu ka ƀu dŏ jĕ giăm ôh dua ñu. Samơ̆ Maria lông laih amăng tian ñu 2 blan. Hăng lơ̆m ñu thâo mô̆ ñu lông dua tian amăng tian 2 blan, hăng Yôsep ñu amra pơmĭn amăng lăm ñu pơtloh, či pơtloh soh, ñu ƀu kiăng ngă sat kơ amĭ Maria. Samơ̆ lơ̆m Yôsep ñu pơmĭn yơh, tui anŭn ñu pơmĭn kiăng kơ lui soh amĭ Maria. Laih anŭn Yang Hiam amra pơthâo laĭ pơthâo kơ ñu hăng yơh pơrơpơi. Jing kiăng kơ Yôsep čơkă tŭ amĭ Maria dŏ amăng sang ñu, yua kơ ană ñu lông ƀu djơ̆ lĕ mơnuih mơnam ôh, jing mơ̆ng Khua Yang Adai, mơ̆ng Jua Adai brơi. Anŭn jing Maria, jing ơi Yôsep ñu tui gưt kơ Ơi Adai hăng ñu pơmĭn, jing ñu ƀu lui ôh amĭ Maria yua kơ ñu gưt kơ Khua Yang Adai yơh. Anŭn jing ñu tŭ čơkă mă amĭ Maria jing dŏ amăng sang ñu. Anŭn tơdah mơnuih kơ ƀu gưt tui hăng ta ƀu gưt ôh, ta ka ƀu dŏ jĕ giăm ôh hăng bơnai anŭn samơ̆ ñu pơ̆i kiăng lŏ ƀă ană lŏ jing arăng laĭ pơ̆i pum jing mơnuih riam yơh. Samơ̆ ơi Yôsep ñu gưt kơ Khua Yang Adai hăng lơ̆m Yang Adai pơrơpơi kơ ñu hăng ñu tŭ ư hăng gưt tơhiăp hăng ñu čơkă amĭ Maria ñu ƀu lui ôh. Anŭn jing ñu mơ̆ng pran jua ñu gưt, anŭn jing tơdah pran jua kâo sĭt kâo ƀu tŭ ôh. Anŭn samơ̆ gưt kơ Ơi Adai jing mă, jing đa lĕ Maria ƀu djơ̆ lĕ ană mơnuih kơnio, jing đa lĕ ană Jua Adai. Anŭn jing ơi Yôsep ƀu thâo lui kơ ñu tơ̆ng tah, yua kơ ñu thâo mơ̆n glaĭ tơlơi ñu gưt kơ Khua Yang Adai hăng Khua Yang Adai pơthâo brơi kơ ñu jing ană mơ̆ng tian anŭn jing ană Khua Yang Adai. Anŭn jing kâo mơ̆n glaĭ tơlơi hơdip kâo tơdah pran jua kâo gưt hrup ơi Yôsep anŭn mơ̆n pran jua kâo samơ̆ pran jua kâo krăn glaĭ kâo ka ƀu gưt ôh hrup hăng ơi Yôsep anŭn. Anŭn jing kâo ƀuh glaĭ tơlơi hơdip kâo tui anŭn, kâo bơni mă Adai hăng tui anŭn kâo mơ̆n hăng ruai.